Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zaświtał blaskiem promiennym przez wszystkich dzień upragniony, bo Chrystus, świata nadzieja, wstępuje w niebo wysokie. Gdy swoją mocą podeptał szatana, księcia ciemności, przed Ojcem staje, przynosząc zwycięską chwałę wcielenia. Odchodzi w jasnym obłoku i ufność ludziom przywraca, bo rajskie bramy otworzył, praojców grzechem zamknięte. O, jakże wielkim weselem jest Syn zrodzony z dziewicy, przyjąwszy krzyż i zhańbienie, króluje z Ojcem na wieki. Składajmy przeto podziękę naszemu Panu i Zbawcy, bo ludzkie ciało cierpiące do Ojca domu wprowadził. Niech jedna radość połączy mieszkańców nieba i ziemi, bo Jezus, idąc do Ojca, pomiędzy nami zostaje. Przyciągnij teraz, o Chryste, do siebie serca człowiecze i Duchem Świętym napełnij, gdy nam go ześlesz od Ojca. Amen. Boże, Ty nam przywracasz życie, a Twój lud weseli się w Tobie. Alleluja! Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje. Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco. Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew Twój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czyż to nie Ty przywrócisz nam życie, a Twój lud w Tobie będzie się weselił? Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają i chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Ty nam przywracasz życie, a Twój lud weseli się w Tobie. Alleluja! Zaufaliśmy Panu. On nas obdarzył pokojem. Alleluja! Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy, który dochowuje wierności. Jego duch niezachwiany przez Ciebie jest umacniany pokojem. Pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego, Ty równasz jego drogę szlachetną. Także i my na ścieżce Twoich wyroków czekamy na Ciebie, o Panie. Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu.
kiedy objawiasz ziemi swe wyroki, jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdarz nas pokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Zaufaliśmy Panu. On nas obdarzył pokojem. Alleluja. Ziemia wydała swój owoc. Niech się narody cieszą i weselą. Alleluja. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie pośród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg, nasz Bóg, nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ziemia wydała swój owoc. Niech się narody cieszą i weselą. Alleluja. Bóg wskrzesił Jezusa z martwych, a On ukazywał się przez wiele dni tym, którzy z Nim razem poszli z Galilei do Jerozolimy, a teraz dają świadectwo o Nim przed ludem. My właśnie głosimy Wam dobrą nowinę o obietnicy danej Ojcom, że Bóg spełnił ją wobec nas jako ich dzieci, wskrzesiwszy Jezusa. Tak też jest napisane w psalmie drugim. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. I zajaśniał przed swoim ludem. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Pan powstał z martwych, jak zapowiedział. Radujmy się i weselmy wszyscy, gdyż On króluje na wieki. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan powstał z martwych, jak zapowiedział. Radujmy się i weselmy wszyscy, gdyż On króluje na wieki. Alleluja. Uwielbiajmy Chrystusa Pana, który obiecał, że nam pośle od Ojca Ducha Świętego. Zanośmy do Niego wspólne błagania. Ześlij nam, Chryste, swojego Ducha. Chryste, niech Twoje Słowo przebywa w nas z całym swoim bogactwem, abyśmy składali Ci dzięki w psalmach, hymnach i pieśniach pełnych Ducha. Ześlij nam, Chryste, swojego Ducha. Ty przez Ducha Świętego sprawiłeś, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Daj, abyśmy razem z Tobą w Duchu Świętym zawsze wielbili Ojca. Ześlij nam, Chryste, swojego Ducha. Udziel nam mądrości w działaniu, abyśmy wszystko czynili na Bożą chwałę. Ześlij nam, Chryste, swojego Ducha. Ty jesteś łaskawy i wielce miłosierny. Spraw, abyśmy zachowali pokój z wszystkimi ludźmi. Ześlij nam, Chryste, swojego Ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, niech Duch Święty przybędzie, aby w nas zamieszkać i uczyni z nas świątynię swojej chwały. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.